Koj rau yog cas? Cov mov, koj rau mov, cov no tim koj mas rau mov. Tsis zoo rau lawm, tsis lab mas hab mov. Rau 10 tug mas rau 10 lub no ntim. Cov ntxwv mas muab txhoov txhoov nyag xwb. Rau txhua, rau txhua mas nyag. Khaws a. Niam tus twg niam khaws thiab. Ob tug koom ib kuj tau. Yog tim no tsoom txhuv mas. No, pab, pab. Lawv zov tiag, muaj dab mas tau noj tus luj heev li. Kaus hnav npua li, pob txhais npua li.